Bueno, nel Parque Isabel la Católica hai una montonera de coses que facer, pero yo voi davos unos tips pa pasalo teta, teta. Bien llegaos a un nuevo capítulo de Alma de Lloca. Y aquí se lleva toda la mierda. Ui, pilláisme aquí, mirando los pexes, los tiburones que hai, ¿no? En el Piles. Siempre vien bien exercitar el cuerpu. Equí entrenáronse los meyores, Saúl Craviotto, Quini, Alma Hidalgo. Estoy un poco mal, ¿eh? Bueno, atopamos arte, ¿no? Marola, el que más mola. Marola, el que más mola. Y también atopamos, pues, arte un poco más abstracto, ¿no? Yo creo que este representa arte abstracto, ¿no? Y si nun te presta l'arte o tampoco te presta facer deporte, lo que te queda ye sentate a ver el paisanaxe, a goler eses plantes estrañes, ¿no? Que hai per equí. Bueno, y con esti paisaxe, ¿no? A lo Bella y la Bestia regular, hasta equí la mi travesía pel Parque Isabel la Católica. Y que da gusto estar aquí. Da gusto. Ay. Na, na, na.